takulandirani pano pa Shamina Narrates mu ma episode athu a tikambe za pornography. So monga mmene tinanenera tikuneneranso pano musaonere ma videowa kapena musaonere ma series awo ngati simunakwanitsa zaka 18 chifukwa izo nzabwino kwa inu. And part 4 imeneyi tikukamba zokuti mmene pornography imakupangisa kuti munthu ukhale weak in real life. So to be honest, if you have watched porn kapena mumangomva anthu kuti amaonera zimenezizi, after watching it munthu you feel empty, umangofeel ngati something is stolen from you and that's not your head. Izizi ndizoona. Ma studies akuonesa kuti anthu amene amaonera maporno kawirikawiri motivation yawo imatsika and self discipline imatsika, komanso they can't even set goals. Ndipo study ina imene inapangidwa ku Cambridge University inapeza kuti addiction ya maporno ili ngati chimozimozi addiction ya cocaine. Yeah, that's too bad. Nthawi nake people you think that this is a private habit, ka habit kokuti ndimangodziwa ndekha palibe amene amadziwa izizi. Of course it's a private habit, komano it is draining your energy, courage yanu ikuchoka, komanso purpose yanu imene mmakhala nayo imachoka. Umakhala munthu wokuti sukhala active, tinganene kuti umakhala passive, motivation umakhala ulibe, depression ndipo imakhala m'bale wako, pang'onopang'ono umakhala depressed. You settle for scrolling. You can even be on the phone 30 minutes, 40 minutes looking for the perfect one. That's it. And even azimayi, inuyo azimayi kapena atsikana, sikuti ndinu anthu a special, mumagweranso mavuto ngati amene wawa. Mutha kumafira kuti you are empowered after watching it, but ma statistics akuonesa kuti azimayi ambiri amene amaonera zimenezizi ndi azimayinso ambiri amene amakhala ndi anxiety koopsa, komanso ma insecurities amakhala wachulukira azimayi amenewa, komanso emotionally amafeel empty, chizungu chake timati emotional numbness. Mwachidule azimayi azibambo akugwera mbali zonsezi, onsewa zikuwavuta, zikuwapanga weak mentally, emotionally, even spiritually, because you are watching that. Can you watch it after coming from church or mosque? That means that spiritually and it does not even slow. And it does it slowly, and that's the scary part. First, what is mango figure kupanga nthawi imodzi pang'ono. In short, pornography simangopanga waste nthawi yanu, komanso imapanga still fire moto mumtima mwanu. So part 5 ikubwera kuti how porn is killing real love in real life.